Herkese merhaba arkadaşlar. Arkeo Keşif adlı kanalımıza hoş geldiniz. Uzun yıllardan beri rutin yaşamın içinde derin bir soluk alır gibi pek çok ülkede ve şehirde sırt çantası ile seyahate çıkan kaşifler olarak deneyimlerimizi sizlerle paylaşmak istedik. Bu bağlamda alternatif rotalarda alternatif alanları keşfe çıkarak çok fazla popüler olmayan ancak kültür tarihi ve mirası açısından önem taşıyan noktaları ziyaret etmeyi hedefliyoruz. Bu noktaların tanıtımı ile birlikte genel olarak ulaşım yollarını, sürelerini, toplam harcanacak zamanı da belirlemeye çalışarak gerek içeriği izleyerek bilgi arayanlara gerekse bizden sonra bölgeyi ziyaret edecek kaşiflere ışık tutmayı hedefliyoruz. Şimdi Varzea Manastır kompleksindeyiz. Burası Türkiye-Gürcistan sınırına çok yakın bir bölgede bulunmakta. Ve Gürcüce Ahatsike olarak adlandırılan ya da işte Ahikelek deniyor. Ahıska şehri yakınlarında bulunmakta. Gürcistan'ın güneybatı kesiminde Ermenistan sınırına yakın bir yerde Kura Nehri üzerinde yükselmektedir. Kaynaklarda ve akademik çalışmalarda yaptığımız taramada Varzia'da yapılan arkeolojik araştırmalar ışığında buranın Bronz çağından beri yerleşim yeri olarak kullanıldığı anlaşılmakta. Ovada yer alan yerleşime yönelik saldırılara karşı bir savunma alanı olarak tasarlanan ve Kura Nehri'nin hemen yanında dik bir kaya duvarının 48 yıl boyunca insan eliyle yontularak mağaralar oluşturulması suretiyle ortaya çıkarılmış olan Varzea 11, 12 ve 13. yüzyıllar arasında sofistike bir manastır ve savunma alanına dönüşmüştür. Bu devasa kompleks ilk olarak Kral 3. Georgi tarafından köylülerin düşman baskınları karşısında sığınabilecekleri bir yer olarak tasarlanmıştır. Başlangıçta bu amaçla 50 bin kişiyi barındıracak şekilde tasarlanmıştır. Gürcistan'ın efsanevi kadın hükümdarı Kraliçeler Kraliçesi Tamar döneminde en gelişmiş haliyle karşımıza çıkıyor. Ve Tamar kompleksi geçici bir barınma yeri olmaktan ziyade kendi kendine yeten bir şehir olarak yeniden tasarlıyor. Bu arada Tamar'la ilgili olarak efsaneye göre siteye adını veren bir hikaye var. Kraliçe Tamar henüz çok genç bir kızken kompleksin içinde kayboluyor ve amcası onu aramak için Tamar, Tamar diye sesleniyor. Kraliçe Tamar ise yanıt olarak Gürcü dilinde Varzia, Cıvartzia diye karşılık veriyor ve bu söz buradayım amca anlamına geliyor. İşte günümüzdeki Varzia'nın da ismi buradan geliyor. Şapelin içinde nadir bulunan bir duvar freski var. Bu duvar freskinde e, Tamar'ı görmek mümkün. Kraliçe Tamar'ın Varzia'da kendine ait bir odası da vardı. Ancak tabi Tamar hiçbir zaman tam zamanlı olarak burada yaşamadı. Çünkü manastırlarda kadınların yaşamasına izin verilmiyordu. Mitos bir tarafa Tamar sadece bir kez şehre yönelik şiddetli bir istila sırasında diğer kadınlar ve çocuklarla birlikte bu sığınak olarak kullanılan kayalardan oyulmuş alana gelerek yaşamıştır. Literatür taraması yaparken çok yeni bir çalışmaya denk geldik. Ondan da bahsetmek isteriz. ResearchGate sitesinden yakın zamanda yapılan bir 3D taramasından bahsedilen makale var. Burada kararlı bir biçimde akan Kura Nehri'ne bakan Erişeti Dağı'nın bir yüzünde yer alan Sarp Tepe'de yaklaşık 500 metre boyunca uzanan
13 seviyeye yayılmış yaklaşık 641 oda üstünde çalışmalar yapılmış. Bu 3D taraması aslında bu alanın eski halini de bizlere göstermeye çalışması açısından önemli. Oyulan bu devasa kayanın derinliklerinde yer alan mağaralar, tüneller ki bazıları 150 metreden de uzun, merdivenler ve teraslardan oluşan bir labirentle tüm bu kompleks birbirine bağlanıyor. Çok ilginç. Tabii bu çalışmada aslında Varzia'nın çok büyük olduğunu anlıyoruz. Yani bugün gördüklerimiz orijinal Varzia'nın sadece küçük bir kısmı. Makaleden anladığımız kadarıyla kayanın içinde yer alan nem ve ıslaklık, bazı su kanalları buna heyelanlara neden oluyor ve yapının hasar gördüğü ya da bazı mağara ağızlarının kapandığı anlaşılıyor. Merak edenler için makale linkine açıklamaları ekleyeceğiz. E, Bu arada komplekste meslektaşlarımız yani arkeologlar tarafından kazı ve araştırmalar devam etmekte. Bunlardan da oldukça gelişkin bilgiler elimize ulaşmakta. Makalede kompleksin 13 katı üzerinde 3 boyutlu araştırmalar yapıldığı, görüntülemeler yapıldığını biliyoruz. Ancak güncel araştırmalar sonucunda Vartya'da 19 katta 6.000'den fazla oda bulunduğu ve bu odalara da 200 keşiş için yatacak yerin e, mevcut olduğu, bunun yanı sıra savunma yapıları, evler, dükkanlar, kütüphaneler, şapeller ve eczaneler, yiyecek depoları, su kanalları gibi her türlü amaca hizmet eden yapılar bulunduğu anlaşılıyor. Yani burası aslında komple bir kent. Ayrıca 25 tane şarap mahzeni var ki bu da manastırın ekonomik dayanağı olan bağcılığın ki ovada yapılıyor bağcılık çok kapsamlı bir şekilde yapıldığına da işaret ediyor. Keşişlerin bulunduğu alanın hemen üstünde üst katta bir rahibe manastırında olduğu tespit edilmiş. E, Bu da aslında manastırın kompleks bir yapı halinde tasarlandığını gösteriyor. İnşasından neredeyse 100 yıl sonra 1283 yılında büyük bir deprem meydana geliyor bölgede ve kompleksin büyük bir bölümü tahrip oluyor. Ve uçurumun yani bu deprem sonucunda uçurumun yarısı tıraşlanıyor ve sitenin iç işleyişi ortaya çıkıyor. Yani bugün baktığımızda, bugün gördüğümüz kesitlerde ki açıklıklar, oda girişleri bu sürecin ürünü. Yani kompleks aslında tamamen kayanın içindeydi ve tünellerle birbirine bağlı odalardan oluşuyordu. Bugün gezilen alanlar görkemli günleriyle kıyaslandığında orijinalinin ancak 1/3'ünden daha az bir alanı kapsıyor. Osmanlı istilaları sırasında mağaralar ciddi anlamda hasar görüyor. Bu 15-16. yüzyıl diyebiliriz. E, Şu anda gezilen alanlarda görülen yangın izlerinin bir kısmı bununla ilgili olsa gerek. Çünkü Osmanlı istilacılarının aslında bu bölgeye geldiklerinde e, burayı talan ettikleri anlaşılıyor. Manastır kompleksi içinde değerli el yazmalarının da bu dönem yok olduğu düşünülüyor. Ve 16. yüzyıldan sonra zaten Varzia yaşanmaz bir alan haline geliyor. Yine rahipler de burada yaşantılarına devam edemiyorlar. Olasılıkla bu da engelleniyor. Uzun bir süre boş bir vaziyette kalıyor. Çobanlar mağaraları barınak olarak kullanıyor. Ve kış ayları oldukça sert bölgede. Bu yüzden yaktıkları ateşler var ısınmak için. Ve kaya odalarının çoğunluğunun içindeki kararmalar, o izlerinin ve bu anlamdaki bu ciddi tahribatın izine bu sayede rastladığımızı düşünüyor uzmanlar. Dediğim gibi 16. yüzyılda tamamen terk ediliyor Vardiya ve Sovyet döneminde
arkeolojik kazılar ve araştırmalar başlayana kadar bu süreç devam ediyor. Boşluk süreci devam ediyor. Sovyet döneminde yapılan kazılar sadece bu kompleks için değil ama genel anlamda bölgenin özellikle Tunç Çağı döneminde önemli bir yerleşim yeri olduğunu gösteriyor. Bu konuda bu çağ aydınlatılmaya çalışılıyor ve bilimsel kazılar yapılıyor. 1988 yılında hani Sovyetlerin dağılması süreçlerinden sonra diyelim ya da o süreçlerde keşişler tekrar buraya geri taşınıyorlar ve daha sonrasında da Gürcistan'ın bağımsızlığını ilan etmesinden sonra burada buranın kontrolü Gürcü Kilisesi'ne veriliyor. E, Ve keşişlerin bir kısmı geri dönerek burada dinsel faaliyetlere devam ediyorlar. Bugün ise Vardya'da sadece bir avuç keşiş yaşıyor ve bununla birlikte Vardia müze olarak da ziyarete açık durumda. Yani Vardia aktif bir manastır, popüler bir Ortodoks haç yeri ve Gürcistan'ın görülmesi gereken turistik yerlerinden biri olarak tanımlanabilir. Bu arada burası yani bu manastır kompleksi ya da Kaya Kent e, 2021 yılında Avrupa Birliği UNESCO Kültürel Mirası listesine dahil ediliyor. Ve bu mağara kent Gürcistan'ın tüm mimari eserleri arasında en kıymetli olanı olarak karşımıza çıkıyor. Alanı gezmek için iyi bir plan yapmak gerekiyor. Zira bizim ziyaret ettiğimiz 2023 yılında ki kış aylarındayız. Varzia'yı haftanın 7 günü 10 ila 17 saatleri arasında ziyaret edebilirsiniz. Yaz aylarında sanırım bu kapanış saati akşam 19'a uzanıyor. Bunun haricinde herhangi bir Hristiyan dini bayramına denk gelirseniz saatler değişebilir. Bu konuda en sağlam yöntem Ahıska'da turizm ofisine yola çıkmadan danışmak. E, Bilet fiyatlarına gelecek olursak biraz bunlardan bahsedelim. Biletler bizim ziyaret ettiğimizde daha doğrusu bizim ilk geldiğimizde 8 liraydı. Şimdi bu son ziyaretimizde 2023 yılında 15 Gürcü lirisi ki paramızın sürekli değer kaybettiği şu günlerde %55 liraya denk geliyor. Öğrenci indirimi yok. Sadece 6 yaş altı ücretsiz. Ayrıca giriş bölümü nehrin biraz üstünde. Bu arayı yani mesela toplu taşımayla ya da aracınızla geldiğinizde otopark alanına çektiğinizde bu arayı e, dilerseniz yürüyerek dilerseniz de bir matruşka yani yerel dilde matruşka minibüsler ifade ediyor. Matruşka ile geçmek, tırmanmak mümkün. Bu ikileri karşılığında bir hizmet. E, Bu arada zaten tüm alan yaklaşık 3 saat sürecek bir yürüyüşe sahne olacak. Bu anlamda da genç dostlarımızın yürümesini önerebiliriz. Alan hakkında adım adım bilgi almak için sesli rehber hizmeti alabilirsiniz. Bunun da fiyatı 15 lira. Bir saatlik bir gezi için e, gerçek bir rehberden yardım almayı tercih ederseniz ise e, edenler için ise bu fiyat 45 lari civarında yani 450-500 lira gibi tutuyor. Ödemeleri nakit ya da ofiste kredi kartı ile yapabiliyorsunuz. Ulaşım hakkında da bir şeyler söylemek gerekirse Vartsya Güney Gürcistan'ın Samsake Cavakheti bölgesine yer alıyor. Burası Türkiye sınırına çok yakın, Ermenistan sınırına da çok yakın bir yer. Türkiye sınırına yaklaşık 10 kilometre mesafede, oldukça yakın. E, Tiflis'ten yaklaşık 270 kilometre mesafede. Bu karayoluyla 4,5-5 saat süren bir yol. 270 kilometre ama yolların fiziki durumundan ötürü böyle biraz daha uzun süren bir yolculuk sizleri bekler. Veya en yakın büyük şehir olan Ahıska dediğimiz şehir. Ahıska'dan 60 kilometre mesafede. Burası da yani bizim bindiğimiz martuşkalarla yaklaşık 1,5-2 saat sürmüştü. Tiflis, Kutaisi ya da Borjomi'den günübirlik olarak ulaşabilirsiniz buraya.
Ama yakınlarda yer alan Ahıska'da konaklamak daha işlevli görünüyor. Biz zaten Varziya için bölgeye geldiğimizden birkaç gece Ahıska'da harika bir konuk evinde konakladık. Hem Ravati Kalesi'ni hem Ermeni ve Yahudi mahallelerini gezme fırsatı bulduk. Ancak Ahıska Türklerine ait kent merkezinde bir buluntuya rastlamadık. Bu da çok enteresan bir ayrıntı. Bu konuda Ahıska sürgünü var ki buradan Stalin döneminde yani 2. Dünya Savaşı sonrası 200 köyden binlerce insanın göçe zorlandığını tespit ediyoruz kaynaklarda. Bu arada Gürcistan'da iki Varsiya var. Onun için Google Maps ben zaman zaman bunun azizliğine vuruyorum. Bu Google Maps azizliğine uğramak istemiyorsanız çünkü Zestafoni yani İmereti bölgesindeki Varsiya kasabası var. Bir de işte bizim hedeflediğimiz Aspinza yakınlarındaki mağara şehri Varsiya var. Bu ikisini birbirine karıştırmamaya dikkat edin. Arzu edenler için yorumlara doğru GPS konumunu bırakabiliriz. Ya da siz direkt olarak Maps ile eğer seyahat ediyorsanız Vartsya Caves şeklinde ya da işte Vartsya mağara manastır alanı şeklinde yazarsanız ve yakında Ahıska kentini ve Aspinza'yı görürseniz doğru noktaya temas ettiğinizi anlayabilirsiniz. Bizim gibi toplu taşıma ile seyahat edenler için mahruşkalar ile Tiflis'ten Didube otogarından sabahın erken saatlerinde Varsya'ya gelmek mümkün. Diğer seçenek olarak da önce Ahıska'ya oradan da aktarma yaparak bizim yaptığımız gibi yerel marşrutka ile alana gelmek mümkün. Tabi bölgede tek ziyaret edilecek olan Varsya değil. Bu yüzden yaz aylarında günübirlik turlar da işlevli olabilir. İşte Rabati Kalesi ve şimdi şu an adını hatırlayamadığım bir göl var. Buralarda ziyaret edilebilir. Varsya ne zaman ziyaret edilmeli derseniz elbette klasik yanıt kışın buz gibi ve imkanlar kısıtlı. Yazın işte fazla turistik ve sıcak. Dolayısıyla ilkbahar ve sonbahar en işlevli zaman olacaktır. Bu arada planlamanızı yaparken burada 3 saat kadar zaman geçireceğinizi unutmayın. Üstelik bu her bir noktayı bir kez gezerek ancak mümkün oluyor. Bizim gezdiğimiz alanda pek çok yer güvenlik önlemleri alınmak suretiyle etap haline getirilmişti ama bazı mağaraların girişleri, çıkışları sarp alanlardan mümkündü. Bizler arkeolog olduğumuz için araziye oldukça uyumluyuz. Ancak kaymayan ayakkabılar ve tırmanmaya, uzanmaya, zıplanmaya uygun kıyafetler kullanmanızı ve emniyet önlemleri alınmayan noktalara ulaşmaya çalışmamanızı öneriyoruz. Çünkü keşif dediysek önce can güvenliği geliyor. Kıyafetlere ayrıca manastır ve kiliseler gezileceği için dikkat edilmeli. Zira dini alanlarda kıyafetlerle ilgili sınırlamalar olduğu unutulmamalı. Aksi takdirde önemli noktaları görememe olasılığınız var. Şapele kısa şortla erkekler, kısa etekle kadınlar alınmıyor. Ayrıca kadın dostlarımızın saçlarını örtmesi isteniyor şapele giriş için. Yanında başörtüsü benzeri bir şey olmayanlar için dışarıda sepetlerde çok sayıda insanın kullanıp geri bıraktığı başörtüleri bulmak mümkün elbette. Bu arada kilisenin içinde fotoğraf almak kesin olarak yasak. Cidden bu konu denetleniyor ve fresklere flaşın zarar vermesi anlamında dikkat edilmesi gerekiyor. Kurallara uymak bu alanın ve kültürel mirasın korunmasını sağlayacaktır diye düşünüyoruz. Bu arada kış ayı olduğu için müze girişinde yer alan hediyelik standları kapalıydı. Yazın açıktır diye düşünüyoruz. Ayrıca giriş bölümünde yer alan çeşmeden sularımızı doldurduk ve inanılmaz lezzetli bir dağ suyu ile karşılaştık. Özellikle doya doya içmenizi öneririz bu sudan. Kur'an Nehri bu bölgeden Türkiye topraklarına giriyor ve sonra Kars-Ardahan sınırında zayıflayıp kayboluyor. Belki Kars çayına karışıyordur, bilmiyorum. Alanı yani Varziya mağara kentini ya da manastır kompleksini gezerken sayılar ile belirlenen tabelalar yönünde ilerlerseniz hem kaybolmazsınız
Hem de her yeri gezme fırsatı bulursunuz. Bu anlamda sayılar ile sıralanan noktalar yön gösterimi açısından da oldukça işlevli. Diğer taraftan çok sayıda merdiven, tüneller, tırmanılan noktalar ve uçurum kenarları içerdiğinden küçük çocuklarla ziyaretin çok kolay olmayacağı kanaatindeyiz. Ayrıca yükseklik ve kapalı alan fobisi olanlar için de işler ters gidebilir Varzia'da. Varzia'da mutlaka görülmesi gereken noktalardan bahsedecek olursak aktif kilis olarak kullanıldığından Çan Kulesi önemli bir nokta. Yine kilise bölümünde Kraliçe Tamar'ın Orta Çağ tarihlenen duvar freski mutlaka görülmeli. Hatta bu freskte Tamar'ın evli olmadığının anlaşıldığını söylemeliyiz. Çünkü geleneksel evlilerin taktığı başlığın kafasında bulunmadığını görüyoruz freskte. Yine kilisenin dış bölümünde de freskler var ama çok solgun durumda bunlar. Bir başka nokta ise Tamar'ın gözyaşı damlaları ile ilişkilendirilen dar bir tünel ile ulaşılan taşın içinde damlayan su kaynağı. Burası da koruma altında şifalı olduğu düşünülmüş yüzyıllar boyu. Odalara bakıldığında keşişlerin oturması için oturma alanlarının birbirine dönük olarak duvar içine oyulduğu görülüyor. Bu sayede iki keşiş asla birbirine sırtını dönmüyor. Ekmek pişirme fırınlarının oyulduğu ve yanan odunların dumanının tahliyesi için bacaların da tüflere oyularak hazırlandığı görülüyor. Üst bölümlerde bazı odalar şarap mahzeni olarak kullanılmış. Şişelerin muntazam olarak dizilmesi için tüfün sular halinde oyulmuş olması oldukça şaşırtıcı. Zaten Varzia'da mahzenlerin yanı sıra şarap üretimi için kullanılmış işliklere de yani preslere, üzüm preslerine rastlamak mümkün. Amforalar ve mayalandırma bölümleri, fermentasyon alanları da var. Son olarak tepeden aşağı içme suyu hattının yine tüplerin içine oyularak oluşturulmuş olduğu yani su kanalları olduğunu görme imkanı buluyoruz bu kentte. Bu da oldukça enteresan bir ayrıntı. Tüm bu özellikleriyle Varzia, Göreme, Derinkuyu, işte İran'daki Kondolan kenti gibi mağara kentler arasında en iddialı olanlardan biri ve dünya kültür mirası içinde hak ettiği öneme ulaşmış durumda. Zaman içerisinde çok daha iyi duruma geleceğini düşünüyoruz. Üstelik Varzia gezisinde civarda çok önemli spot alanlar da bulunmakta ve özellikle bağımsız gezginler için şiddetle tavsiye ettiğimiz yerlerden biri burası. Şimdilik aktaracaklarımız bu kadar. Bir başka arkeo keşifte buluşmak üzere diyelim. Amatör olarak hazırladığımız ancak kaynaklarla desteklemerek oluşturduğumuz içeriği beğendiyseniz abone olmanız ve beğeni butonuna tıklamanız bizi memnun edecektir. Yorumlara her türlü soru ve görüşünüzü yazmanızı rica ederiz. Teker teker yanıtlayacağımızdan ve konu hakkında sohbete açık olduğumuzdan emin olduğumuzdan. Görüşmek üzere. Sloganımız yol açık, yola çık diyoruz. Yollar ve güzellikler sizleri bekliyor. Hoşça kalınız.